Республикаса правительствоын веськӧдлысьӧс медводдза вежысь донъяліс Удораса коммунальщикъяслысь тӧв кежлӧ дасьтысьӧм. Эльмира Ахмеева кытшовтіс муниципалитетлысь ломтанінъяс. Та дырйи артмис бырӧдны ӧткымын мытшӧд. Паськыдджыка висьталам миян медводдза сюжетын. Изшомкӧд мытшӧдыс абу, ставыс дась ломтысян сезон кежлӧ. Та котельнӧйыс могмӧдӧ пӧсь ваӧн Усогорскын олысьясӧс. Ставнас 40 сюрс мортӧс. 15 социальнӧй шӧрин. Гожӧмнас котельнӧй оз уджав. А сідзкӧ и пӧсь кранъясысь нинӧм жӧ оз визувт. У нас жалобы поступают постоянно летом. Йӧзыс та серти ёна элясьӧны, пӧсь ваыс колӧ быд лун. И абу ставныслӧн гортас бойлеръяс. Та посёлоклӧн ыджыд мытшӧд. Инвестиция уджтас подулын та пыдди кыпӧдасны выль котельнӧй, мый юкӧнсӧ индісны нин. Модульнӧй котельнӧй сувтӧдасны локтан воын нин, и сэки Усогорскын во чӧж лоас пӧсь ва. А Междуреченскын серпасыс нӧшта на омӧльджык. Тані котельнӧйсӧ кыпӧдлісны кольӧм нэмся 73-ӧд воын, и сійӧ ёна нин важмӧма. Выль ломтысянін кӧсйӧны кыпӧдны и тані, но тайӧ тӧвсӧ ковмас на коллявны важ оборудованиеӧн. Сійӧ дась. Колис сӧмын мӧвпыштны, мыйӧн ломтысьныс. Август пом нин, а некутшӧм запас абу. Она потребляет... Сезон кежлӧ колӧ 22 сюрс кубометра пес. Медым корсьны та мында чагсӧ, колӧ уна кад. Ӧні та котельнӧй серти медся уна мытшӧдыс. Шоныдӧн могмӧдан компания запассӧ эз чӧж. Подрядчик, мый могмӧдіс ломтасӧн, тупкысис. Выльсӧ корсьнысӧ коммунальщикъяс эз удитны. А сэк кості районын уджалӧ кык гырысь вӧр пӧрӧдан овмӧс. Буретш ӧтар дорас кежалісны чинаяс, медым разьны тайӧ гӧрӧдсӧ. Компания социально ответственная. Компания ёна тӧждысьӧ район вӧсна. Гашкӧ да артмас сёрнитчыны коммунальщикъяскӧд, медым йӧзыс эз кынмыны тӧвнас. Овмӧсын пасйисны, найӧ дасьӧсь могмӧдны пескӧн Междуреченскысь котельнӧй. Эльмира Ахмеева корис районса чинаясӧс топыдджыка уджавны вӧр пӧрӧдан гырысь овмӧсъяскӧд. Ӧд регыд нин тӧв, та вӧсна колӧ ӧдйӧнджык чӧжны ломтаслысь запас. Ӧд та серти уджсӧ аслас дӧзьӧр улын кутӧны погонаяс. Вопросы подготовки в наших северных территориях. Прокуратура сюся видзӧдӧ, кыдзи миян кар-районъяс дасьтысьӧны тӧв кежлӧ. Быд муниципалитетын прокуроръяс видзӧдӧны, мый та серти вӧчӧма нин. Эм абу ломтас, удитісны эз дасьтыны оборудование. А Косланса котельнӧйлӧн, мый ломтӧны мазутӧн, та, буракӧ, бӧръя тӧв. Ӧд буретш тані кӧсйӧны збыльмӧдны кык инвестиция проект. Та бӧрын котельнӧйсӧ кутасны шонтыны пеллетъясӧн. Та бӧрын овмӧс кутас этшаджык тшыкӧдны вӧр-ва. Да и ломтасысь рӧскодыс тӧдчымӧн чинас. Сійӧс выльмӧдасны сідз шусяна казначейскӧй кредит весьтӧ. Сегодня Республика Коми подала заявку на... Коми ыстіс шыӧдчӧм, медым выльмӧдны котельнӧйяс. Та могысь колӧ матӧ 2 миллиард шайт. Медым вуджӧдны ставсӧ пеллетъясӧ, колӧны выль пӧртъяс, выль оборудование. Ми видзӧдлім, мый та серти вӧчӧны Удора районын. Чайта да, колӧ индыны некымын мортӧс, кодъяс эськӧ кутасны пӧртны олӧмӧ та мӧвпсӧ. Комиын бӧрйисны районъяс, кытчӧ кыпӧдасны модульнӧй котельнӧй. Та Княжпогост, Кӧрткерӧс, Сыктыв, Койгорт, Луздор, Емдін районъясын да Печораын 15 котельнӧй, мый ломтӧны изшомӧн. А нӧшта мазута кӧкъямыс ломтысянін, мый меститчӧны Удора, Кӧрткерӧс, Койгорт да Кулӧмдін районъясын. Ставнас воӧн налы ковмас матӧ 40 сюрс тонна пеллетъяс.